Mir sinn do fir jiddereen. E schéine gudden Owend am Journal haut mat dësen Haaptiwwerschrëften. Well bei den Architekten manner Commanden erakommen, wäert och an Zukunft manner gebaut ginn. D'Regierung gëtt opgefuerdert ze reagéieren. D'Betriber sti ferm ënner Drock, Gewënnmarge falen, Sue feele fir z'investéieren. Am Journal e konkret Beispill aus dem Handwierk. An haut um Weltwaasserdag gëllt méi wéi jee, datt all Drëps Waasser zielt. Mir kucken, wéi de Verbrauch an der Stad Lëtzebuerg ass a schwätzen iwwer nei Waasserressourcen. D'Architekte schloen Alarm, well den Ament manner Commanden erakommen. An dat bedeit ganz einfach, datt manner wäert gebaut ginn, warnt de Secteur. Domadder géif ee riskéieren, datt d'Baubranche a Schwieregkeete kënnt. Dëse Constat mécht den Ordre des architectes et des ingénieurs, deen eng Enquête bei senge knapp 800 Membere gemaach huet. De Rick Thill mat den Detailer. Architektebüroen, déi virop op privat Clienten ugewise sinn, geet et den Ament net esou gutt, seet d'Presidentin vum OAI, dem Ordre des architectes. Et läit notamment eben un der net méi Demande genuch vun eben neie Projeten. Déi kommen de Moment net eran. Also do ass de Logement natierlech ganz staark betraff. An do si mir dann eben notamment déi kleng Büroen, wou 70 Prozent vun eise Memberen ausmaachen, staark betraff. An enger aktueller Ëmfro si knapp 21 Prozent vun den OAI-Memberen der Meenung, datt d'Situatioun den Ament schlecht wier. Et ass fir d'éischt zënter Joerzéngten, datt d'Opträg zréckginn. Weder an der Bankekris 2008 nach an der Corona-Pandemie hätt ee sou eng Baisse erlieft, soen d'Architektebüroen. Si soe se hu lo nach Aarbecht, mee à moyen terme brauche se Aarbecht. Och dat spigelt sech erëm an där zweeter Enquête, déi mer gemaach hunn iwwert déi Certificaten. An déi Certificaten, dat ass am Fong en Dokument, wat se ufroen, wa se eng Baugenehmegung ufroen, also am Virfeld. Dat weist, dat geet vun alleguer de Projete vun engem PAP bis zu enger, bis engem Baugenehmegung fir e Logement. An do hu mer och wierklech gesinn, datt elo an deene letzte Méint dat sech immens staark berouegt huet, kann ee soen, ronn ëm 40 Prozent am Logement. D'Architekten spieren et als éischt, wann an Zukunft manner gebaut gëtt. Ma d'Promoteuren an d'Bauentreprisen wiere sech awer bewosst, datt dee Réckgang geschwënn och bei hinne wäert ukommen. Fir datt et net ze schlëmm gëtt, misst d'Regierung elo reagéieren. Mir wëllen en neien Elan am Bau, en Elan, deen dozou hikënnt, datt ee méi de Secteur selwer am Fong geholl seng Bestëmmunge mécht, net alles mussen iwwer Gesetzer ofdeelen, déi besonnesch kontradiktoresch sinn. Mir froe scho säit laangem e koordinéierte Gesetzestext fir am Fong geholl de Bau, wou ee weess, wann ee plangt, u wat muss ech mech halen, wéi si meng Prioritéiten. Dat hu mer scho 2018, hunn et och meng ech schonn virdrun gefrot. Dat hätte mer elo einfach gär. Dat muss einfach ugesat ginn, eng Moderniséierung vum ganze Bausecteur, besonnesch d'Genehmigungsplanung, eng Moderniséierung, eng Digitaliséierung, déi gefuerdert gëtt. Et misst een dovunner ausgoen, datt den Drock op de Logementsmarché weider klëmmt. Wa lo manner gebaut gëtt, d'Demande awer weider héich bleift, kéinten d'Wunnengspräisser nach méi an d'Luucht goen. An apropos Drock, Pandemie, dono Energiepräisser, méi deier Produiten an elo Paien, déi duerch den Index eropginn. Et hält einfach net op, sou d'Vizepresidentin vun der Handwierkerfederatioun am RTL-Interview. Et wäre Käschten, déi d'Betriber net kéinten eent zu eent un de Client weiderginn. Geld, wat um Enn feele géif, fir z'investéieren, fir de Betrib um wichteg leschte Stand ze halen. Verschidde Betriber missten sech esouguer um Enn verklengeren. De Jeannot Ries mat engem konkrete Beispill. Fir d'Vizepresidentin vun der Handwierkerfederatioun steet eent fest, Kaum e Betrib kënnt derlaanscht, datt um Enn de Client méi déif an d'Täsch gräife muss. D'Alexa Ballmann huet d'Rechnung gemat. Als Beispill hëlt si e Betrib, an deem 10 Mataarbechter de qualifizéierte Mindestloun verdéngen. Mindestlounerhéijung vun 3,10 Prozent am Januar, Dräi Indextranchen am Mäerz, Abrëll an Enn vum Joer. Dat gëtt fir 2023 a punkto Lounkäschten eng Erhéijung vu 27.400 Euro. Bei engem klenge Betrib, deen e Benefice plus ou moins vu 40, 45.000 Euro mécht, wann et e gutt Joer ass, da bedeit dat, datt dat iwwer d'Halschent vu sengem Benefice ass. Déi kann een natierlech manner investéieren, déi kann een net méi reinvestéieren a säi Betrib. An dat ass einfach eppes, wat ganz wichteg ass. Doduerch stoppt een de Wuesstum vun de Betriber a schlëmmstefalls musse Betriber sech verklengeren. Wéi ech dann awer nach virdru gesot hunn, ebe wann een déi Rechnung mécht, dass ee 4 Mol seng Salairë muss erakréien, fir eben iwwerhaapt nach e Benefice ze kréien, well dann ass dat e Plus vun, si mer d'nächst Joer bei engem Plus vun 140.000 Euro, déi een, déi ee muss méi u Chiffre d'affaires kréien. A wat fir eng Roll wäert d'Annonce am Kader vun der leschter Tripartite spillen, datt d'Regierung de Betriber 3 Méint Index integral via d'Mutualitéit vun den Employeure kompenséiert? Da kommt ech do op 2.082 Euro, bei enger Hausse, wéi virdru scho gesot, vu 27.400 Euro. Dann ass dat e ganz léiwe Gest, mee fir d'Betriber eng Drëps op de waarme Steen. Bleiwe mer bei onsem Rechebeispill, also dem Betrib mat 10 Mataarbechter, déi de qualifizéierte Mindestloun verdéngen. Verglach mat Enn 2022 géif am Joer 2024 eleng d'Masse salariale, ouni Loyer, Energiekäschten oder de Produkter, déi och méi deier goufen, souguer ëm 37.000 Euro eropgoen. E Faass ouni Buedem, sou d'Vizepresidentin vun der Handwierkerfederatioun. Eng Estheticienne kéint zum Beispill déi Käschten einfach net eent zu eent op de Client iwwerdroen. Wéi vill misst ech meng Präisser hiewen? Bah, quasi 20 Prozent misst ech se hiewen, fir datt mer erëm um Level wieren. D'Präisser musse gehuewe ginn. Et ass sécherlech, datt dat doten net wäert opgoen. Et ass sécherlech, datt de Client muss domadder rechnen, datt d'Präisser an d'Luucht ginn an datt eben dat heiten d'Erklärung dofir ass, wisou, well de Betrib kann einfach net méi hannen erauskommen. Mee op der aner Manéier kann een d'Präisser eben net esou héich an d'Luucht setzen, well dat einfach onzoumuttbar ass an de Client dann och einfach manner kënnt. Haut um Weltwaasserdag gëtt drun erënnert, wéi wichteg d'Waasser ass, datt all Drëps zielt an datt ouni Waasser, jo, kee Liewe méiglech ass. A vergiesse mer net, Waasser ass e Mënscherecht an dofir ass et och net vu Muttwëll, wann ee bedenkt, datt iwwer zwou Milliarde Mënschen op der Welt nach ëmmer keen Zougang zu propperem Drénkwaasser hunn. Pierre Weimerskirch. Waasser ass déi dreiwend Kraaft fir d'Liewen. Bei der Ouverture vun der elo zweeter Waasserkonferenz vun de Vereenten Natiounen zu New York huet den hollännesche Kinnek de Leonardo da Vinci zitéiert. Waasser ass e Mënscherecht, esou de Generalsekretär vun de Vereenten Natiounen Antonio Gutierrez. Eng vu 4 Persounen op der Welt huet den Ament keen Zougank zu propperem Waasser. Datt d'Waasser déi wichtegst Ressource op der Äerd ass, do ware sech d'Vertrieder aus der ganzer Welt eens. Ouni Waasser kee Liewen. De Rapport vum Weltklimarot, deen uganks der Woch presentéiert gouf, géif d'Urgence weisen, Iwwerschwemmungen, Dréchenten, alles Phänomener, déi mer méi heefeg an intensiv wäerten erliewen. D'Weltgemeinschaft wier gefuerdert, esou den UN-Generalsekretär. Potentiell politesch Konflikter wéinst Waasserknappheet gëllt et gemeinsam ze verhënneren. A bei mer am Studio ass elo de Pierre Weimerskirch. Guten Owend Pierre. Jo, 2/3 vun der Äerd si mat Waasser bedeckt. An awer schwätze mer vu Waasserknappheet. Firwat? Dat ass eigentlech ganz einfach ze erklären. De gréissten Deel vum Waasser op der Äerd ass Salzwaasser. An d'Salzwaasser ass nëmme ganz schwéier iwwerhaapt opzebereeden, soudass 2,5 Prozent Séisswaasser sinn. A vun deem Séisswaasser ass och nëmmen e ganz klenge Prozentsaz accessibel fir eis, fir iwwerhaapt drun ze kommen. An do spillt do mol nach net voll de Klimawandel mat eran. Wat bedeit dat? Jo, duerch de Klimawandel wäerte mer Verschibunge kréien. Mir wäerte méi heefeg Dréchenten hunn. Mir wäerten och méi Staarkreenphenomener hunn a méi Iwwerschwemmungen, soudass do d'Waasser och net iwwerall gläichermoossen accessibel ass. Mir schwätze gläich weider, Pierre. Fir d'éischt kucke mer eis awer mol nach un, wéi wichteg Waasser fir eng Stad ass, respektiv den Ausbau vum Réseau. D'Populatioun vun der Stad Lëtzebuerg ass an de leschten 10 Joer ëm iwwer 30 Prozent geklommen an domadder ass natierlech och de Verbrauch vu Waasser an d'Luucht gaang. De Reportage vum Tim Morizet. Zefridde Gesiichter drécken den digitale Knäppchen. Nieft dem Waassertuerm zu Zéisseng gouf d'Pompelstatioun Tubishaff ugemaach. Neit Waasser fir de Stater Drénkwaasserreseau aus 140 Meter Déift eropgepompelt. Dann schéisse mer et eriwwer op den aneren, an de Waassertuerm, an do kënne mer dann alles mëschen. An dann hu mer wierklech genuch Quantitéit, wann emol iergendeppes wär, dass mer de ganze Ban de Gaasperech ass elo definitiv mat deem System ofgeséchert. Aktuell kënnt d'Drénkwaasser aus der Stad zu 63 Prozent aus den eegenen 72 Quellen. De Rescht kënnt vum SEBES aus dem Stauséi. D'Waasser mat manner Kallek an Nitrater erhéicht d'Qualitéit am Zentrum. D'Quantitéit beim Waasserkonsum ass just bedéngt eropgaangen, och wann d'Populatioun op 10 Joer ëm 32 Prozent gewuess ass. Mir ware ganz laang op 7 Millioune Meter Kibb oder Fudder d'Joer a mir sinn elo, do si mer op 7,5 a trotz dem grousse Wuesstum si mer elo nëmmen op 8,1 Millioune Meter Kibb. Dat heescht, d'Leit fänken un ze spueren, d'Leit brénge hu Conscience kritt, dass Waasser wäertvoll ass. 161 Liter Waasser verbraucht de Stater an der Moyenne den Dag. Virun 10 Joer waren et nach 196. Den EU-Duerchschnëtt läit bei 144 Liter. Grouss Aspuerunge ginn et awer virun allem duerch d'Reduktioun u Fuitten. 2012 haten 8 Prozent vun de 600 Kilometer Waasserreseauen kleng bis gréisser Rëss. Haut ass een op 0,9 Prozent erof. Mer musse wëssen, dass mer deelweis natierlech eng ganz al Kanalisatioun hunn a mir leeën natierlech esou gutt wéi et geet am Kader vun deene koordinéierten Aarbechten um Stadgebitt mat deenen aneren Servicer Schwéierpunkt op déi Quartiere wou de Kanal al ass a mir sanéiere esou ëm déi 3 Kilometer Kanal d'Joer. Also sanéieren heescht nei bauen. Dat ass eigentlech nach tendenziell bëssen ze wéineg. Mir missten eigentlech 5 Kilometer d'Joer maachen. Mir probéieren dohinner ze kommen. E grousse Chantier bleift och d'Kläranlag zu Beggen. Et ass déi gréisst am Land, gebaut fir 210.000 Persounen. Mat all de Leit, déi an der Stad schaffen, awer stéisst een u seng Limitten. En Ausbau fir den Equivalent vun 450.000 Awunner ass am gaangen. D'Kläranlag Beggen leet an eng ganz klengt Gewässer an, an d'Uelzecht, wat u sech e klengt Gewässer ass. Dat heescht, dat Gewässer gëtt staark vun där Kläranlag chargéiert an dofir musse mer d'Oflafwäerter, also d'Konzentratiounen am Oflaf, wesentlech erofkréien. A mir mussen doriwwer eraus och eng véiert Klärstuf aféieren. Dat ass alles, wat Reduzéierung vun de Mikroschadstoffer ass. Och Medikamenter an aner Industrieréckstänn. Bis 2030 soll de Chantier da fäerdeg sinn. Jo, dat do ass elo fir d'Stad Lëtzebuerg. Mee Pierre, allgemeng, wou kënnt dann iwwerhaapt eist Drénkwaasser am Land hier? Jo, vläicht fir unzefänken eng kleng Zuel, 120 Millioune Liter gi pro Dag zu Lëtzebuerg un Drénkwaasser gebraucht. Déi eng Hallschent kënnt do aus dem Stau an déi aner Hallschent kënnt aus sougenannte Grondwaasserfassungen. Dat si Buerungen, Quellen a Pëtzen an där hu mer der 280 uechter d'ganz Land stoen. An zanter dem éischte Januar, Pierre, ass jo och en neit Waassergesetz a Kraaft. Du hues och de Moie mat der Ëmweltministesch, déi den Ament zu New York ass, geschwat. Wat sinn dann elo d'Prioritéite vu Lëtzebuerg? Also et ginn u sech dräi Saachen, déi ee ka maachen. Dat eent ass de Schutz vum Waasser, also kucken, datt een déi Quellen, déi een huet, dat Uewerflächewaasser wéi am Stau, datt een dat protegéiert. Dat anert ass, datt ee Waasser spuert. An ech mengen, d'Beispill aus dem Sujet vun der Gemeng Stad weist u sech, datt wann d'Bierger och kleng Mesuren huelen, datt dat schonn awer kann e groussen Impakt hunn. An dat Drëtt ass eben, dass een och vläicht nei Sourcë muss erschléissen, wann ee méi Waasser brauch, wann eng Bevëlkerung wiisst, wann een ekonomesch Aktivitéiten ausbaut an esou weider. A propos nei Sourcen, et kënnt jo ëmmer nees d'Optioun an d'Spill, Waasser aus der Musel ze huelen, fir opzewäerte fir Drénkwaasser. Wou ass dee Projet do drun? Jo, dat hat ech och de Moien d'Ëmweltministesch gefrot a si sot u sech, datt do weider Etüden am gaange sinn ze lafen. Ech zitéiere se, datt se seet, dat wär awer déi interessantste Pist, wann ee misst zousätzlech Sourcen unzapen. An do ass et esou, datt u sech déi Etüde gemaach goufen an der Perspektiv, datt mer zu Lëtzebuerg weider wuessen, datt mer och ekonomesch méi wuessen an och do zousätzlech Waasserressourcë brauchen. An do geet ee vum Horizont 2040 aus, datt een dann effektiv misst Waasser aus der Musel opbereeden, fir genuch Drénkwaasser zu Lëtzebuerg ze hunn. Mee wär dann Waasser aus der Musel vun der Qualitéit hier onbedenklech? Jo, dat hunn ech och de Mëtten eng Kéier beim Waasserwirtschaftsamt nogefrot an se hu mer geäntwert, dass u sech technesch alles méiglech ass an dass u sech d'Qualitéitskrittäre fir Drénkwaasser och mat deem Gesetz vum éischte Januar u sech nach eng Kéier verschäerft goufen an déi esou streng wieren, dass een dat Waasser kann onbedenklech drénken. Mee esou wäit si mer nach net an ech denken, dass do och wäert ganz vill Sensibiliséierungsaarbecht bei de Leit musse gemaach ginn, déi sech awer Suerge wäerte maachen. Merci Pierre fir all des Explikatiounen. An nei Präisser op der Pompel, Nom 98er haut gëtt muer dann och de 95er Bensinn méi bëlleg, an zwar 1,4 Cent de Liter. Aus dem neie Prisong um Uerschterhaff koume bis ewell erstaunlech wéineg Reklamatiounen, och wann et eng Rei Ulafschwieregkeete gouf. Dat sot d'Ombudsman Claudia Monti de Moien als eis Invitée um Radio. An den nächste Wochen wäert si awer nach Gespréicher mat den Detenuen hunn. D'Situatioun fir d'Fraen am Prisong zu Schraasseg soll lo duerch Ëmbauaarbechten verbessert ginn. D'Unisec fir Mannerjäreg allerdéngs, also zu Dräibuer, bleift e Suergekand. D'Struktur wär net adaptéiert un d'Besoine vun deene Jonken. De Problem, si hunn ganz vill verschidde Profiller vu Mineuren, déi do sëtzen. An dat ass, meng ech, ee vun den Haaptproblematiken an och ee vun den Haaptgrënn, firwat et esou zu Clashe kënnt. Si hunn och Leit do sëtzen, Mineuren an Accompagnéen an och anerer, déi ganz ganz grouss Problemer mat der um psychologesche Plang hunn. Si sinn net dofir ausgeriicht. An dat muss een och eng Kéier ganz kloer soen. Et kann net sinn, datt mer soen, mir hunn do Mineur, mir wëssen net, wou mer sollen dinn, dann dinn mer en an d'Unisec. An de ganzen Interview fannt der wéi gewinnt op rtl.lu an den Invité moar de Moien um Radio ass de Chefredakter vum Lëtzebuerger Wort Roland Arens. Et geet ëm d'Zeitung déi dëst Joer 175 Joer kritt. Iwwer Flyer dann goufen d'Awunner aus der Gemeng Leideleng gewuer, datt hir Buergermeeschtesch Diane Bisenius-Feipel an hir zwee Schäffen Jean-Marie Sünnen a Raphaël Gindt net méi fir d'Gemengewalen den 11 Juni untrieden. Grad wéi d'Gemengeconseilleren Tom Berend an Christian Schmit-Hamen. Op RTL-Nofro hin war d'Buergermeeschtesch net disponibel fir en Interview. Si géif aus perséinleche Grënn net méi untrieden. D'DP dann wëll beim Schafe vu Logement méi kreativ ginn. Et kéint een aus dem Pensiounsfong eraus an Immobilien investéieren a mat engem Biergerfong en neie Finanzproduit erausbréngen. An dëse kéinten da jiddereen seng Erspuernesser abezuelen, fir mëttel a laangfristeg dann och en anstännege Rendement ze kréien. Dat Kapital géif de Staat dann an de Logement investéieren, sou de liberale Parteipresident um leschte Gemengewalkongress. Dat do wär alles näischt Neies, äntwert de Gros vun den anere Parteien a mengt, et sollt een hei d'Fangere vun de Pensiounsreserven ewechloossen. Monique Kater. Un d'Reserve vum Pensiounsfong kniwwele goen, wat gouf dat ëmmer e Gedeessems wärend de Quadripartitten, wann et drëm goung, d'Lächer am Krankekeesebudget heirauser ze stoppen. Vun der Propos vum DP-President, Wunnraum och aus dem Pensiounsfong eraus ze schafen, sinn déi meescht net enchantéiert, ausser engem. Dat ass prinzipiell eng gutt Idee, mee mir hunn dat schonn am Statut vum Pensiounsfong stoen an se hunn et net erreecht. Dat heescht, d'Fro muss sech éischter stellen, Wéi erreeche mer et? Duerf herno net esou wäit kommen, datt mer de Leit hir Suen, déi se fir d'Pensioun cotiséiert hunn, datt mer deenen hir Suen do klauen, fir aner Saachen ze maachen. Ech mengen, datt dat e ganz geféierlechen Terrain ass, datt een do en Deel kënn huelen, fir dat ze maachen. Dat ass Piratepolitik. Ech räisse mer déi Suen ënner den Nol, déi mir net gehéieren, mee engem aneren. De Rentefong gehéiert de Beitragszueler a soll esou ugeluecht ginn, datt mer och an Zukunft eis Rente kënne kréien. Et ass Renteklau, et ass inakzeptabel, et däerf net passéieren. Dach, seet de Minister, well dat géif scho gemaat a géif och definitiv eppes bréngen. Et si Logementsprojeten, wou de Pensiounsfong elo schonn an de Logement investéiert huet. Op där enger Säit, mengen ech, ass et de Projet zu Gréiwemaacher. Et sinn aner Projeten, wou de Fong schonn drop ass. Wat awer wichteg ass, ass, dass de Pensiounsfong och kann e Rendement garantéieren. Mir wëlle jo trotzdeem, dass de Pensiounsfong awer Sue generéiert, fir eis Pensiounen an d'Pensioune vun den nächste Generatioune kënnen ze bezuelen. Wéi wëllt een och bei Wunnengsbau en absolute Rendement do kréien? Wann ee soziale Wunnengsbau mécht, da mécht ee soziale Wunnengsbau an da kann ee do net nach en absolute Rendement erausschloen. De Staat soll sech net ze vill an d'Sue vun de Bierger amëschen. Mir hunn Instrumenter, déi bestinn, zum Beispill den Zukunftsfong. Mir hunn dach schonn esou e Fong fir de Logement, ee mat staatleche Gelder, wonnere sech och déi Gréng, déi sech wéi déi Lénk mat engem neie Biergerfong, deem dem Private Gewënn bréngt, net identifizéiere kënnen. Déi Fro, déi sech stelle kann, ass, Mir schwätze vun abordabel Wunnengen an da schwätze mer awer erëm vum Rendement. An am Moment ass et esou, mir gesinn dobaussen, de grouse Problem am Moment ass, fannen ech perséinlech, net esou de Wunnengsbau momentan, mee de Zënssaz, dee permanent eropgeet. Mir gesinn d'Wunnen als Recht, als existenziellt Recht, an dat däerf net als Invest an och net als renditeverspriechenden Objet ugesi ginn. Do ass jo de Problem. An dat soe jo och ganz vill Chercheuren haut, dass ebe grad déi Vue op de Logement Deel vum Problem ass. An dat musse mer ofkoppelen. An do gesi mer eng DP, déi einfach blann viru steiert. Logement, dee jiddweree sech ka leeschten, an dann op där anerer Säit d'Verspriechen, datt deen, deen investéiert, mëttel a laangfristeg en anstännege Rendement kann erwaarden, do géing sech dach awer wierklech eppes bäissen. An elo ass et offiziell, D'Wahlkommissioun vun déi gréng huet sech eestëmmeg fir d'Justiz a Kulturministesch Sam Tanson als national Spëtzekandidatin ausgeschwat. Elo muss nach just en ausseruerdentleche Kongress iwwert de Virschlag vun der Wahlkommissioun ofstëmmen. Hei ass eng Dräifënneftel Majoritéit néideg. An Däitschland dann gouf eng nei Razzia géint sougenannt Reichsbürger an direkt 7 Bundeslänner duerchgefouert. Ee Polizist wär dobäi verwonnt ginn. Méi dozou an aner Noriichten aus dem Ausland elo am Resumé vum Petz Bartz. Bei Razzien géint déi rietsextrem Konspirationiste vun de Reichsbürger huet zu Reutlingen a Baden-Württemberg onerwaart ee vun de Verdächtegten op e Polizist geschoss. D'Reichsbürger-Beweegung plangt, Däitschland als Republik ofzeschafen an e gewëssene Prënz Reuss als Staatschef anzesetzen. Am Ganzen goufen 20 Wunnengen duerchsicht, fir sougenannte Reichsbürger hir illegal Waffen ofzehuelen. Vereenzelter dovun wieren oder wiere Polizisten oder Zaldote gewiescht. Wäit ewech vum Vollek an net ouni Arroganz huet de franséische President Emmanuel Macron probéiert seng Pensiounsreform ze justifizéieren. An den Ae vu ville Leit op der Strooss wor et e President, deen näischt méi ze verléieren huet, dee geschwat hat. Globalement, je suis plutôt pour parce que je pense que le bon sens, à la fois économiquement et d'un point de vue de notre façon de vivre, nécessite qu'effectivement on travaille un peu plus longtemps. Est-ce que la façon de le faire était la bonne? La réponse est non. Quand on voit le chaos euh, à ce jour, je dirais non, bien évidemment. Il y avait peut-être et certainement d'autres moyens pour éviter d'en arriver là. Là, les gens sont en train de se confronter, je vois les forces de l'ordre avec les manifestants, alors qu'eux-mêmes, ils sont pour la réforme. Donc c'est une aberration, une aberration. Den ukrainesche President Selenskyj wor haut op en Neits op Frontvisitt zu Bachmut am Donbass, wou bis ewell mat Succès déi russesch Offensiv konnt zeréckgehale ginn. Méi wäit südlech zu Saporischschja sinn haut op en Neits Residenzbléck a Wunnenge vun Zivilisten ënner Beschoss komm vum russesche Militär. Eegenen Aussoen no konnten d'Ukrainer 16 Dronen ofschéissen, mee 5 wieren der duerchkomm. An Uganda huet d'Parlament an der Haaptstad Kampala en neit LGBTQ-Gesetz gestëmmt. Homosexuell Persoune riskéieren elo liewenslaange Prisong, a verschiddene Fäll och Doudesstrof. Familljen a Frënn vun Homosexuellen hätten d'Obligatioun, d'Leit den Autoritéiten ze signaléieren. Jean-Guillaume Weis an Elisabeth Schilling, zwee prominent Nimm aus der Lëtzebuerger Danzzeen, déi moar den Owend zesummen eng Première am Groussen Theater feieren. Béid Choreographen stellen eng eege Kreatioun vir. Detailer vum Julien Marcy. Eng Reprise vum 2019 priméiertem Stéck Seasons fir de Jean-Guillaume Weis, eng nei Kreatioun Florescence in Decay fir d'Elisabeth Schilling. Nei fir d'Gewënnerin vum Lëtzebuerger Danzpräis 2021 ass och d'Roll als Choreographin bei engem Projet vun esou enger Envergure. Eng Roll, an där sech d'Kënschtlerin scheinbar wuel fillt. Ich glaube, ich kann in dem Sinne davon profitieren, weil ich als Tänzerin viel, viel schon gearbeitet habe und den Tänzern und Tänzerinnen auch viel helfen kann. Aber ich glaube, für das Stück ist es absolut notwendig, dass jemand von außen drauf schaut. Deswegen fühle ich mich eigentlich in meiner Rolle als äußeres Auge im Moment ganz wohl. Begleet ginn d'Dänzer an d'Dänzerinne vum Orchestre de Chambre de Luxembourg. Eng Live-Situatioun, déi den eemolege Charakter vun der Opféierung verstäerkt. Ech hunn heiansdo d'Gefill, d'Musiker, de Chef d'orchestre an d'Dänzer, well si gesi jo och, wat mir maachen, dat dat iergendwann herno esou wéi zesumme lieft, zesummen otemt am Fong. An dat, dat ass och fir de Public, meng ech, eng, eng speziell Erfahrung all Kéiers. Zwou Kreatiounen, zwou Choreographien, mee eng eenzeg Trupp. Esou e Format nennt sech Double Bill an ass an der Danzwelt méi üblech ewéi ee mengt. Am Danzberuff ass een oft fir een Owend gebookt an do sinn ëmmer zwee verschidde Choreograph Wann och villäicht mol 3, 4, hänkt ëmmer vum Owend un. Mee jo, dat ass zimlech normal. Déi zwou Kreatioune si vum Donneschden 23. Bis de Samsde 25. Mäerz am Groussen Theater an der Stad ze gesinn. An esouwäit fir de Journal. Bleift bei eis wéi gewinnt de Bléck op d'Wieder. Iech nach e ganz schéinen Owend an Äddi bis muer. OnlyFans. Eng Plattform, wou ee Fotoe ka roplueden a fir se ze gesinn, muss ee bezuelen. Heute funktioniert das Geschäft mit Bildern, Nacktfotos, Verkauf. Eng jonk Studentin finanzéiert sech mat dësem Revenu hiert Liewen. Et huet e bëssen domat ugefaangen, dass ech souwisou eng zimmlech oppe Persoun war, schonn ëmmer. Haut gëtt vill sexuell explizite Contenu op der Plattform verkaf. Dat war awer net ëmmer sou. Wat sinn d'Geforen a wéi fonctionnéiert de System hannert OnlyFans? De Reportage muer den Owend am Magazine.